Hello, mienh muoz aac, jaa diqv dien waac an jienv jiez gorn naaiv. Taux Janx nyei 10 hlaax 12, zoux cun yangh zipv wuov, zoux gong wuov deix lungh ndorm siec dimv taux wuov oc. Zuqv jienv mienh lui-houx an jienv paax. Liuz gorngv haaix dauh mienh muoz oix mingh mangc taux norm hnoi haeqc ndau wuov fin-mienh wuov nor, oix zuqc mv duqv bun jiex ndaangc 10 mong lungh ndorm oc. Gorngv jiex ndaangc 10 mong liuz nor, zoux baac mi'aqv. Gorngv mienh muoz mbuo taux wuov 8 dimv 6 dimv deix dorngx nor, cuotv daaih duqv buatc nyei oc. Liuz mv nzunc naaiv jiex daaih gorngv taux maaih mienh muoz naaic taux mangc gaax nyungc aqv, hnangv haaix nor buov zeiv, haaix nor buov hung. Buov zeiv naaic mv zuqc buov, mienh muoz. Gorngv wuov yiem biauv maiv miuc wuov deix daaih hnangv yietc gau nor, taux norm hnoi aqv, eix duqv se daaih buov buo diuh hung. Hnangv yietc gau buov nor, mienh muoz, buo diuh hung. Tov taux singx zaangc ninh mbuo gorngv wuov tengx jienv gorngv wuov laengz zingh ninh mbuo ih hnoi jiex naaiv cun yangh zipv, mienh muoz se daaih jangx taux buov hung, tongx nimc taux ninh mbuo hnangv nor hnangv lorqc. Zeiv mv zuqc buov, mienh muoz aac, se daaih hnangv nor oc. Laengz zingh camv. Hello, mienh muoz aac, ih hnoi maaih ziangh hoc taux naaiv daaih caux domh nauz naaiv, muangx domh nauz aengx gorngv deix waac. Mangc gaax ih hnoi domh nauz maaih haaix nyungc gorngv. Ih hnoi jiex daaih norm video, domh nauz gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev haih maaih norm dorngx nduov wuov mba'ong bei mbui. Mbui daaih njunh njunh nyei hnangv domh yunh nor, ih zanc gengh cuotv daaih deix qiex naaic. Yiem ndiev Taiv deic-bung, yiem nduov สุราษฎร์ธานี wuov orqc, buatc mbui daaih buo biei nzunc gengh njunh njunh nyei, ninh mbuo yaac lorz mv buatc gorn, nduov wuov lorz mv buatc baengx, yie haaix daaih yaac mv hiuv orqc. Yie jangx zuqc domh nauz gorngv jiex nyei, gorngv maaih norm ziangh hoc nor, deix ga'naaiv mbui naaiv ih zanc gengh mbui cuotv mi'aqv orqc, mienh muoz. Ih hnoi aengx dorh mienh muoz daaih muangx gaax domh nauz aengx gorngv taux haaix nyungc oc. O, jiex daaih ih hnoi se maaih ziangh hoc nongx nyei. Se daaih ih hnoi naaiv mbuo nyei 8 hlaax, mbuo nyei naaiv 26 ih hnoi. Se daaih wuov jaapc zaanh hnyangx, se gorngv deix jienv naaiv oc, jienv naaiv miuc-dorngh. Aeqv, gorngv taux lungh ndiev nyei jauv, mv baac nyei hnoi mbuo duqv 15 ndorm, mv baac yie mbuo aengx mingh taux naaiv ninh mbuo Koiv Hungh dinc mingh, ninh mbuo gorngv taux nyei jauv. Gorngv daaih se bun mbuo naaiv baamh gen, mbuo haaix dauh haiz oix haiz yaac se daaih ei jienv, mv haiz yaac mv benx nyungc, oix eix duqv zuqc muangx yaac muangx, mv eix duqv zuqc muangx yaac mv benx nyungc oc. Naaiv yie se duqv taux haiz, duqv haiz ninh mbuo gorngv duqv taux nyei dinc nyei jauv. Naaiv taux ninh mbuo Koiv Hungh naaic, mv baac ninh mbuo nyei dinc naaic nying daaih naaic mv benx muangx naaiv, ninh mbuo mbuo naaiv baamh gen zoux daaih njiec ga'ndiev ninh mbuo Koiv Hungh mingh. Naaiv zoux daaih naaic Koiv Hungh ting naaic mv baac daaih nying nying nyei, mv benx yiem. Ninh mbuo Koiv Hungh aqv, caux naaiv betv koiv Loih Hungh aqv, koi norm wuic daaih yiem naaic. Liuz nor Koiv Hungh gorngv, feix koiv Loih Hungh gorngv se mbuox mbuo naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo oix zuqc, ninh mbuo zaeqv ninh mbuo koiv longh muonh naaic, ninh mbuo zaeqv norm dorngx naaic. Ninh mbuo zaeqv jienv liuz nor naaic, mbuo nyei wuom naaiv haih buangv daaih gan gu'nguaaic ndaamv-lungh daaih nyei. Liuz ninh gorngv hnangv nor. Liuz nor, wuov dauh betv koiv Loih Hungh gorngv, ninh youz gorngv se maiv duqv zaeqv ndongc naaic. Liuz nor mbuo naaiv baeqc fingx naaic, naanh zeiz mv duqv daaih yiem, caux jienv Tin-Hungh gorngv zeiz mv duqv aqv. Nyuoz zeiz mv duqv nor, ninh mbuo zaeqv, ninh mbuo zuqc nor, ninh mbuo zaeqv hietc diuh, nduoh diuh koiv longh muonh naaic maaih nduoh diuh. Liuz zuqc nor ninh mbuo liouh diuh, zaeqv hietc diuh hnangv. Gorngv hnangv naaiv se gorngv deix jienv naaiv. Liuz nor naaic ninh nyei wuom aqv, dieh nzunc naaiv ninh mbuo wuom haih nqaai yaac zuqc naaiv nqaai duqv naaiv, ninh mbuo zaeqv zuqc nqaai ninh za'gengh nqaai hnangv nor. Mv maaih wuom cuotv mbuo naaiv baamh gen nyei jauv. Mbuo, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mv gorngv mbuo haaix norm deic-bung nyei jauv, se gorngv deix naaiv lungh ndiev nyei jauv, naaiv duqv buatc duqv haiz nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, ei jienv gorngv haaix dauh oix duqv zuqc muangx se ei jienv, mv eix zuqc yaac mv benx nyungc oc. Naaiv yie se gorngv daam yie buatc nyei jauv. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo yaac mv zeiz gorngv haeqv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo baamh gen. Naaiv za'gengh duqv buatc, za'gengh duqv haiz liuz. Naaiv benx zuqc ndau mbaang nyei jauv, wuom nqaai nyei jauv yaac se zeiz naaiv lungh zaangc feix koiv Loih Hungh yietv zaeqv naaiv longh muonh naaic ninh mbui aqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz mbuo Janx-Taiv deic-bung zanc duqv haiz nyei nor, ninh gorngv hnangv nor, mbuo se gorngv deix jienv naaiv. Aav, mbuo deic-bung, fiuv ziuh deic-bung naaic waaic da'baav hnangv lorqc, mv zeiz domh waaic lorqc, naaiv fiuv waaic hnangv. Aav, fiuv dorngx wuom yiemx se daaih fiuv yiemx da'baav, mv gaengh domh haaix seix oc. Aav, mbuo gorngv haiz yie mbuo douc waac nyei jauv yaac taux zanc mv buatc wuom, mv buatc lungh ndiev yienc. Naaiv ninh yienc da'baav bun mbuo mangc hnangv lorqc, ninh mv gaengh domh yienc. Aav, yaac mv gaengh taux 2028 hnyangx, se daaih janx nyei 2028 hnangv nor. Naaiv ninh waac ninh gorngv jienv naaiv Tin-Hungh naaiv, mbuo mv dauh Bienh Hungh nyei nzuonx yaangh daaih naaiv, ninh se daaih gorngv heuc tiuv daaih heuc Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, ei jienv ninh. Naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv, naaiv ninh daaih nziouv nziouv daaih heuc ninh, heuc ninh gorngv heuc mbuo mienh maanh baeqc fingx buov hung ei jienv ninh. Ninh daaih caux wuov feix koiv Loih Hungh mbuo caux mba'ong hungh mbuo daaih gorngv duqv mv deix jauv ninh nyei hungh in oix zuqc siex cuotv. Ninh gorngv hnangv nor. Aav, ninh daaih nziouv nziouv heuc mbuo buov hung daaih ei jienv ninh. Aav, yie se gorngv deix jienv naaiv, mbuo haaix dauh eix duqv zuqc buov yaac buov, mv eix zuqc buov mv benx hnyouv oc. Aav, yie se ei jienv ninh nyei waac gorngv bun mbuo hnangv. Hnangv naaiv liuz, wuov nzunc hnoi naaiv lungh ndiev mbuo mienh maanh baeqc fingx, ninh mbuo haih zaeqv wuom haih nqaai yaac daaih za'gengh nqaai daaih lorz mv duqv wuom cuotv. Yietv buangv yaac za'gengh buangv daaih faaux taux gu'nguaaic daaih gan gu'nguaaic daaih, yiem taux mbuo biauv-ngorh nzengc mingh. Hnangv yie mbuo njiec ga'ndiev wuov, yie mbuo buatc wuov wuom naaic jiex gu'nguaaic m'nqorngv gu'nguaaic naaiv, oix zuqc ngorngx jienv mangc buatc wuom jiex gu'nguaaic oc. Aav, se gorngv deix naaiv bun mbuo, ninh gorngv maaih norm hnoi aqv, hnangv nor aqv, ninh gorngv hnangv naaic. Aav, se daaih douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh, aav, zuqc ei jienv Tin-Hungh daaih haih cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev, yienc liuz lungh ndiev. Mbuo mienh maanh baeqc fingx aqv, yienc liuz lungh ndiev aqv. Gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung ziouh dingh, hnangv haaix Tin-Hungh yaac guaatv zunv daaih yiem naaiv domh deic-bung oc. Aav, yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv gunv mbuo yiem baac guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Janx-Taiv, Janx-Zei yaac baac, aav, ninh mienh maanh baeqc fingx hnangv haaix ninh oix zuqc siou daaih yiem zunv yienc liuz lungh ndiev hnangv nor. Aav, weic zuqc mbuo mienh maanh zitc mi'aqv, ninh hnangv nor. Aav, siec cuotv nyei mienh maanh aqv, zoqc mingh ninh oix zuqc guaan zunv. Guaan zunv daaih yiem naaiv lungh ndiev liuz, wuov nzunc hnoi ninh maanc zeix cuotv mienh maanh baeqc fingx, zeix cuotv lungh ndiev mienh maanh daaih yiem naaiv lungh mbuo naaiv baamh gen. Aav, ninh mbuo nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh nyei jauv ninh gorngv hnangv nor. Aav, heuc yie douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, haaix dauh oix sienx yaac ei jienv, mv sienx yaac mv benx hnyouv. Aav, buov hung nyei jauv ninh se daaih mbuox jienv mbuo, daaih gorngv daaih tamv hnyangx bun mbuo se daaih hnangv naaiv. Haaix dauh eix zuqc mbuo zaangc mienv, mbuo daaih gorngv yie mv baac daaih zaangc mienv buov hung nyei nor, mbuo daaih, yie mbuo mv baac daaih zaangc mienv fih hnangv nyei. Yie se gorngv bun mbuo, aav, nzunc hnoi yie tiuv daaih buov hung hnangv nor caux tengx Tin-Hungh mbuo. Aav, yie se duqv buatc hnangv naaiv. Aav, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv buov jienv hung mingh. Mv gunv mbuo zaangc mienv mv baac mbuo daaih zuqc buov hung hnangv nor, zinh ndorm zinh nziouv hmuangx buov hung oix zuqc heuc Tin-Hungh oix zuqc goux jienv mbuo. Dorn-jueiv yiem mungv yiem zaangc mbuo maaic gong nyanc nyei jauv oix zuqc goux ninh mbuo hnangv nor. Nzunc hnoi ninh nyei fun-faqv ninh nyei hungh in yiem haaix, ninh mbuo zuqc mingh goux haaix hnangv nor. Se gorngv deix ninh nyei jauv. Aav, daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, ziouc dingh lungh ndiev se gorngv deix jienv naaiv. Haaix dauh oix haiz se ei jienv. Liuz gorngv taux yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv, mbuo buatc hnangv gorngv ndau mbaang mbuo Janx-Zei deic-bung naaic, mv baac yie mbuo duqv taux mbuo biauv, duqv taux mbuo laangz nyei, duqv taux mbuo deic-bung nyei. Naaic mbaang da'baav hnangv oc, naaic mv gaengh zeiz domh mbaang. Domh mbaang naaic mbuo deic-bung naaic geh zorng yaac mbaang nzengc, daaih bih bungx bieqc bih bungx faan nyei njiec hnangv nor. Daaih weih mbaang. Se gorngv deix naaiv ninh mbuo qouh bun mbuo mangc. Yie mbuo waac naaiv douc daaih lungh ndiev bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Se daaih qouh diepc baav cuotv daaih bun mbuo, meih mbuo gorngv maaih deix mv sienx, se ninh se qouh diepc baav bun mbuo hnangv naaic hnangv. Yie mbuo nyei waac yie mbuo se daaih duqv douc daaih, tengx ninh mbuo zienh singx douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz. Mv nzunc hnoi ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh nyei hungh louh naaiv, hungh zaangc ninh nyei hungh louh cuotv kiev. Ninh gorngv wuov, hungh louh cuotv kiev ninh nyei hungh in aqv, mbiouh zaangc aqv nor. Ninh gorngv mbiouh zaangc tin-dorngh aqv, duqv njien-youh nor. Ninh gorngv hnangv nor. Hungh louh mouc kiev siou-hiaang gengx fongc aqv. Ninh gorngv hnangv ndau wuov, hnangv yiem sem liemh ndiev oix zuqc diev. Ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh nyei jauv aac, ninh nyei waac ninh gorngv hnangv naaic, se douc dien, haiz ninh gorngv dien, yie se douc dien ninh nyei jauv bun mbuo. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx se ei jienv, mv muangx yaac mv benx hnyouv. Ninh nyei waac se gorngv deix jienv naaiv. Lungh ndiev naaiv mbaang aqv, mbuo biuv ziuh deic-bung aqv, mbaang aqv, gingh yaac za'gengh mbaang. Faanh gorngv ninh nyei wuom yiem yaac za'gengh yiem gan gu'nguaaic daaih, gan mbuo biauv-ngorh daaih dieh nzunc. Haaix norm hnyangx yie mv hiuv aqv, se daaih maaih norm hnyangx oc, maaih norm hnyangx taux aqv. Hnangv naaiv, koiv nqaai yaac za'gengh nqaai, nqaai liuz nzunc hnoi ninh mbuo yietv zoux daaih gan gu'nguaaic ndaamv-lungh daaih aqv. Hnangv nor, yie mbuo naaiv se gorngv taux mbuo biuv ziuh deic-bung nyei jauv naaic hnangv naaic, wuom yiem mienh nyei jauv gan gu'nguaaic ndaamv-lungh daaih, gan gu'nguaaic geh zorng daaih nyei jauv naaic hnangv nor. Benx zuqc koiv lungh muonh naaic ninh mbuo zaeqv nzengc nduoh norm kuotv mingh, ninh maiv wuom cuotv, ninh haih buangv faaux. Hnangv naaic mv nzunc naaiv ninh liemh zeih bungx cuotv, liemh zeih nqaai, koiv naaic liemh zeih nqaai. Ih hnoi nzunc naaiv ninh yietv zaeqv daaih liemh zeih yiem gan gu'nguaaic daaih aqv, nzunc yiem mienh maanh baeqc fingx. Ninh jauv hnangv nor oc. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yiem naaiv mingh aengx nzunc hnoi lungh zaangc piqv yietc maengx ndau, ninh mbaang yietc maengx mingh, ninh gorngv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Piqv norm bung yie mv hiuv aqv, se haiz lungh, lungh zaangc gorngv nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo naaiv baamh mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi, mbuo biuv ziuh deic-bung naaic ninh wuom yiem gan gu'nguaaic daaih liuz naaic, yie mbuo naaiv aengx gorngv taux mbuo biuv ziuh deic-bung naaic, a'zanc naaiv mbuo gorngv wuom yiem liuz jiex, mv gaengh jiex oc. Se mbuox mbuo naaic ninh qouh hnangv, da'baav hnangv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Maaih norm hnoi dongh mbuo haih gorngv cunv gorngv doqc gorngv nyungc yaac zeiz. Yie heuc mbuo domh nzoih yietc zungv, mv gunv yiem norm deic-bung, oix zuqc domh nzoih fiou nongx, gong-daqv fiou nongx, zeqc buonc gengh oix zuqc fiou nyei, gong-daqv mbuo zeqc buonc naaiv. Mbuo haaix dauh gorngv mv benx nyungc, yie mv zuqc fiou gong-daqv, mv zuqc nyungc, yie mbuo daaih zunh waac naaiv tengx mbuo lungh zaangc, tengx mbuo fiou gong-daqv bun mbuo, zunh waac bun mbuo, heuc mbuo fiou caux jienv, siex cuotv mbuo dungx fiou gong-daqv hnangv nor. Gorngv hnangv mbuo daaih mv oix fiou mv oix zoux naaic, yie mv baac daaih yie tengx mbuo lungh zaangc daaih zuqc tengx mbuo douc waac bun mbuo hnangv naaiv. Oix zuqc fiou fim bun mbuo 12 fingx mienh hnangv nor, fiou bun gong-daqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Oix zuqc gorngv hnangv ei jienv ninh, ninh daaih nzuonx yaangh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx nor, yie se ei jienv ninh mbuo, se daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Haaix dauh eix duqv zuqc se ei jienv Tin-Hungh hnangv nor. Gorngv eix duqv zuqc yaac mv benx nyungc, se daaih daam ninh nyei waac yie duqv buatc nyei jauv, yie se daaih zunh daaih bun naaiv lungh ndiev mbuo mienh maanh baeqc fingx ganh dorh mingh zaangh daaih nongc hnamv daaih nongc oc. Waac nyei jauv hnangv nor. Gorngv waaic deic-bung ziouc dingh lungh ndiev, waaic liuz yienc liuz lungh ndiev. Liuz nzunc hnoi mbuo daaih duqv njien-youh hnangv jiex gorngv nor, ninh deix waac ninh oix zuqc bienh zunv, ninh mienh maanh baeqc fingx naaiv gapv zunv. Mv nziex mbuo yaac norm deic-bung, maaih norm hnoi gapv zunv aqv hnangv nor. Gorngv mbuo gorngv waaic nyei jauv, yaac jiex nor mbuo daaih haih buangh aqv. Mienh nyei jauv naaic mbuo gorngv waaic mbuo, nziex nor mbuo ganh haih mv oix buangh zieqv hmien zieqv mueic hnangv nor. Naaiv lungh ndiev, naaiv lungh zaangc zoux daaih bun mbuo mienh gorngv geh zorng aqv, mv haih fangx buangh. Mbuo mienh naaiv cing-zorng haih buangh nyei. Naaiv se gorngv bun mbuo oc. Naaiv lungh zaangc juangc diuh hung buov nyei mienh naaiv ninh haih buangh nyei. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Naaiv Tin-Hungh goux njiec daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv mbuo yiem norm deic-bung. Haiz liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh, naaiv se gorngv hnangv naaiv bun mbuo. A'zanc naaiv ninh goiv daaih gorngv buov hung nyei jauv, ei mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei jauv, ei mbuo fun-faqv, naaiv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, gengx zienh gengx singx. Ninh daaih heuc mbuo zorng-zuqv hnangv loz, hnangv loz-hnoi mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei lui-houx naaic mv maaih guan guangc oc. Mbuo zuqc zorng-zuqv, mbuo nyei biauv zuqc maaih mbuo lui-houx hietv hnangv nor. Mv zeiz zorqv janx nyei zorng-zuqv nzoih guangc jaiv guangc mbuo nyei naaic mv duqv. Tin-Hungh gorngv oix zuqc mbuox fun-faqv naamh nyouz oix zuqc zorng-zuqv hnangv loz wuov, hnangv loz-hnoi ninh mbuo nor zorng-zuqv, oix zuqc congx-congx hnangv loz-hnoi. Ninh nyei waac ninh gorngv hnangv naaic. Yie se daaih ei jienv ninh douc daaih bun mbuo, haaix dauh eix duqv zuqc se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor zuqc jauv aqv. Yie se daaih gorngv naaiv lungh ndiev, naaiv mbuo mienh maanh biuv ziuh deic-bung ninh haih mbaang nyei, haih mbaang duqv waaic. Mv gorngv mbuo norm deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung yaac fih hnangv, ninh daaih haih mbaang maaih norm ziangh hoc zaih deix nziouv deix ninh haih mbaang nyei hnangv nor. Wuom yaac haih yiemx hnangv nor, yiemx faaux gan gu'nguaaic daaih hlang jiex. Jauv naaic hnangv nor. Liuz, gorngv taux yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo naaiv domh deic-bung Meiv Guoqv mv baac wuov nzunc nor naaic wuom haih nqaai mbuo naaiv domh deic-bung. Wuov nzunc nor maaih lungh nyutc naaiv lungh douz naaiv, ninh bungx ninh nyei wuov ndau wuov season njiec lungh zaangc naaiv mbuo norm mba'hnoi, norm loz mba'hnoi naaiv. Bungx njiec loz ninh season ziux njiec mbuo naaiv, mbuo naaiv loqv naaiv ziux njiec mbuo naaiv domh deic-bung mv baac ninh ziux njiec naaiv njopv douz. Mbuo naaiv domh deic-bung haih zieqc douz aqv. Haih zieqc ndau njang ninh haih zieqc, haaix nyungc ninh haih zieqc, biauv hlieqv ninh zungv haih zieqc duqv nyungc nyei. Naaic benx zuqc naaic ninh laser naaic ninh gorngv benx hnangv Janx-Meigaa gorngv laser wuov ninh nyei douz, lungh douz naaic. Yiem norm mba'hnoi, norm mba'hnoi naaic ninh maaih buo diuh jauv. Buo diuh jauv liuz nor, nzunc hnoi naaiv zanc maaih i diuh fih ndau daaih hnangv ndau mbuo cang nor fih ndau nyei. Zanc maaih diuh mv gaengh fih ndau, gorngv deix i diuh aengx fih ndau, buo diuh njiec liuz nor, mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac daaih jiex domh douz aqv. Njopv douz nyei lungh ndiev ndau njang naaiv, yie se gorngv deix naaiv. A'zanc naaiv ninh mv gaengh fih ndau, maaih i diuh fih ndau, maaih diuh mv gaengh fih ndau. Se gorngv deix jienv naaiv, maaih norm hnoi ninh fih ndau, fih ndau njopv douz. Mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, se gorngv deix haih jiex douz nyei. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx naaiv lungh ndiev jauv. Mbuo se daaih zuqc fiou nongx gong-daqv, gorngv hnangv fiou gong-daqv nyei mienh, fiou gong-daqv zeqc buonc nyei mienh. Mv gunv ninh gorngv ndau yiemx yaac baac, douz buov yaac baac, muiz biauv naaic mv buov oc. Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh gorngv hnangv naaiv bun mbuo. Mv nziex mbuo zoux nyungc yaac baac, mbuo gorngv mbuo ninh hungh in nyei jauv naaic maiv gamh nziex jiex. Ndau biopv mbuo yaac mv haih biopv, mbuo ganh nyei biauv naaic mbiouh jienv gu'nguaaic zoux nzangv geh, yiem gu'nguaaic lungh, yiem naaiv gu'nguaaic ndaamv-wuom nyei jauv. Jiex nor wuom yietv nqaai mbuo biauv aengx njiec daaih jorqc jienv hnangv loz. Ninh gorngv hnangv nor, se gorngv bun mbuo. Ninh biopv naaiv lungh ndorm mbuo deic-bung fiuv ziuh naaic biopv lungh ndorm nziouv. Yie mbuo naaiv deic-bung zieqc lungh muonz zanc hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv douz njopv nyei jauv. Mbuo wuom yiemx nyei jauv, mbuo bung nyei deic-bung mbaang hnangv nor, wuom yiemx nyei jauv hnangv naaic. Se gorngv deix bun mbuo naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh haiz liuz dauh dauh oix zuqc ei jienv liuz, wuov zuqc hnoi mbuo zuqc diem jienv. Mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo mv gunv yiem haaix ndau mbuo zuqc fiou nongx gong-daqv zeqc buonc nyei jauv. Liuz cin-maanc mv dungx gorngv waaic nyei jauv bun mienh liuz nor, mbuo duqv daaih gong-daqv nyei zeqc buonc nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv nor gorngv hnangv mbuo daaih mv buatc nyungc mbuo daaih gorngv jienv mingh nor, maaih norm hnoi mbuo duqv siouc hnangv nor. Lungh zaangc nyei jauv bun ninh paaiv daaih bun mbuo. Naaiv mbuo lungh yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv benx zuqc hnangv jiex gorngv wuov, ninh mbuo naaiv Toi Hungh mbuo gorngv, mbuo zoux daaih baamh zuqc ninh mbuo zienh singx, baamh zuqc ninh mbuo lungh zaangc, zoux daaih ประมาท zuqc ninh mbuo lungh ndiev mingh ziouh dingh mingh. Mbuo naaiv มนุษย์ naaiv baamh tin naaiv hnangv nor ninh gorngv nyei jauv. Ceix ninh mbuo lungh zaangc zoux daaih se doqc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz, waac dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei jauv se zunh deix jienv naaiv bun mbuo loz-sou gorngv deix. Liuz yie gorngv taux yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv Tin-Hungh nyei miuc, bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Naaiv mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo nyei miuc naaiv zoux duqv cuotv nyei. Mbuo naaiv mbuo nyei miuc mv zeiz faix, mbuo nyei miuc naaiv domh deic-bung, ninh domh miuc cuotv. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor, yie duqv haiz ninh gorngv nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo daaih zuqc dongh hnyouv gapv jienv, mv gunv mbuo yiem norm deic-bung oix zuqc dongh hnyouv nyei, fiou jienv oix zuqc dongh wuov guoqv jienv hungh, mv diuh naaiv, mv diuh hungh in naaiv, Tin-Hungh goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz gorngv taux mbuo naaiv Meiv Guoqv, yie mbuo gorngv taux mbuo naaiv deic-bung lungh ndiev, yie se daaih duqv buatc mbuo Tin-Hungh mbuo gorngv daaih nyei jauv, liepc miuc nyei jauv, oix zuqc liepc daaih mbuo buov hung naaiv se daaih mbuo daaih liepc duqv miuc-dorn daaih naaiv puoqv jienv ndaangc. Naaiv se daaih maaih norm hnoi zaih deix nziouv deix cuotv aqv, mbuo nyei miuc hungh aac. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv liuz, gorngv taux mbuo aengx, yie gorngv taux bieqc mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc. Naaiv se mienh maanh baeqc fingx mbuo haaix dauh haiz liuz yiem go yiem fatv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie se haaix dauh eix duqv zuqc daaih. Naaiv taux naaiv mbuo 9 hlaax, yie mbuo dorh naaiv juqv dauh hungh, mbuo dorh daaih naaiv hae naaiv bun mbuo mienh maanh mangc. Nyei hnoi ninh mbuo qouh daaih, ninh mbuo zoux duqv, mbuo zoux duqv loz-hnoi ninh mbuo tor wuov ngongh cie, ninh mbuo hnangv ngongh nor ninh mbuo gaatv ndiangx daaih tor, loz-hnoi naaic tor hungh, hae jienv mingh. Naaiv zanc naaiv Tin-Hungh mv zuqc hnoi ninh mbuo qouh daaih bun mbuo, mv baac mbuo zoux naaiv ngongh cie hnangv ngongh cie nor, daaih naetv nzoih biangh biouv nzengc, zorqv eiv an nzoih gu'nyuoz ninh mbuo zienh singx zueiz jienv naaic gu'nyuoz. Mbuo dorh i dauh mienh mv zuqc hnoi tor jienv ninh mbuo mingh, mborqv lorh mborqv nzox houc jienv ndam jienv geh houc jienv ninh mbuo mingh oc. Yie naaiv Meiv Guoqv, yie naaiv zoux, se daaih gorngv hnangv naaiv. Gorngv daaih mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, zanc mv baac zoux daaih phuomc mbuo yietc zungv ziouh dingh lungh ndiev ninh 12 fingx mienh da'faanh ei ninh fun-faqv naamh nyouz mv gunv yiem haaix norm deic-bung. Yie se duqv gorngv hnangv naaiv an jienv bun mbuo. Mbuo zoux liuz duqv naaic 9 hlaax, 9 hlaax wuov saeng-juov wuov norm hnoi, saeng-juov wuov norm hnoi naaic yie mbuo se daaih diem nzoih, duqv saeng-10 wuov hnoi oc. Yie mbuo zoux duqv saeng-10 aqv. Se gorngv bun mbuo fiuv ziuc deic-bung yietc zungv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, dauh dauh buov hung zipv nzoih, mienh gorngv zipv hungh wuov, mienh gorngv hae hungh nyei jauv, loz-hnoi ninh mbuo dorngc hungh mbuo, wuov bienh hungh mbuo nyei jauv, ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo daaih, 1 hnyangx ninh mbuo cuotv nzunc dinc daaih, puix mbuo bun mbuo fun-faqv naamh nyouz buatc. Naaiv mv baac mbuo, ninh mbuo benx zienh singx, mv baac mbuo daaih ei jienv ninh loz-hnoi, mbuo daaih 9 hlaax mbuo aengx koi hungh daaih houc daaih, mbuo hae jienv bun hnangv nor tor jienv ninh mbuo nyei lorh mingh, naetv nzoih biangh biouv nzengc, an nzoih biangh an nzoih biouv. Se gorngv bun mbuo hnangv naaiv, yie se duqv zoux daaih an jienv bun mbuo naaiv mbuo mienv nyei jauv, mbuo ei zienh singx nyei jauv hnangv nor, mbuo daaih mv haih guangc mbuo zienh singx, mbuo oix zuqc ei jienv ninh mbuo. Yiem naaiv mingh mbuo ong-taaix baeng ni gorngv laanh nzaanx mv baac ninh mbuo a'hnoi ndorm naaiv yie buatc ninh mbuo siou baeng nyei. Yie naaic gaax ninh mbuo, nyungc ga'naaiv jai yaac mv nongc fai? Ninh gorngv yiem naaiv mingh naaiv lungh ndiev goiv yienc ziouh dingh, mv zuqc nongc jai yaac siou duqv nyei hnangv nor oc. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh duqv hiuv liuz, mbuo 9 hlaax naaiv mbuo mv nongc, mbuo 9 hlaax norm hnoi mbuo diem daaih 9 hlaax saeng-10 oc. Yie mbuo norm Meiv Guoqv deic-bung, hnangv jiex gorngv nor mbuo naaiv taux norm hnoi saeng-10 ndorm naaic mbuo nyei 10 mong, 10 dimv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc taux nzoih oc. Se daaih gorngv bun mbuo duqv hiuv liuz, jiex liuz 10 dimv nor naaic, yie mbuo yaac zoux baac aqv, mbuo oix mangc yaac mv duqv buatc aqv hnangv nor. Yie mbuo tor hae hungh nyei jauv, tor hungh daaih youh bun naaiv gu'nyuoz naaiv miuc naaiv nyei jauv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv buatc nyei jauv hnangv nor. Yie mbuo dorh cuotv daaih hae bun mienh mangc. Loz-hnoi mbuo gorngv dorh hungh daaih hae cuotv lungh ndiev, wuic fun-faqv naamh nyouz. Norm hnoi mbuo wuic fun-faqv naamh nyouz mv gunv yiem norm deic-bung, duqv saeng-10 ndorm naaic mbuo buov nzoih hung nzengc hnangv nor oc. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Yie gorngv taux naaiv Meiv Guoqv nyei mbuo yiem naaic dongh ndorm naaic mbuo nyei 9 hlaax saeng-10, 9 hlaax dongh naaic mbuo nyei saeng-10 norm hnoi, mbuo zuqc 10 dimv oc, mv dungx la'kuqv oc, 10 dimv. Mbuo daaih naaiv zorng nzoih mienh, houc hungh daaih dongh mbuo ndongc sieqv dorn daaih ndongc nzoih paax oc. Cietv zieqv mbuo mv baac daaih njiec nzoih siqv nzengc hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv cietv zieqv mbuo daaih zorng nzoih siqv nzengc zorng mienh. Mbuo baac daaih zuqc zorng nzoih puix nzoih ninh mbuo. Hnangv nor mienv caux mbuo mienh daaih zorpc nzoih doic nzengc hnangv nor, daaih zorpc nzoih nzengc yiem. Se gorngv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Mbuo naaiv Meiv Guoqv mbuo dongh naaiv 9 hlaax, zuqc saeng-10 ndorm, jaaix เดือน 10 วันที่ 12 oc, dongh naaic 10 dimv oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz yiem go yiem fatv mbuo yietc zungv. Aav dungh norm hnoi mv baac mbuo aengx buov zeiv nyei oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv dongh wuov mbuo gorngv faaux sou faaux nzaangc nyei jauv, haaix yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, norm hnoi mbuo maaiz zuiz nyei jauv bun deix ninh mbuo sienx singx dongh wuov mbuo nyei nor mbuo faaux mbuox wuov. Aav se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, jiex nor mbuo mv duqv la'kuqv ei jienv Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo dauh dauh duqv njien-youh nyei jauv nyei gorngv hnangv naaiv. Yie se gorngv deix nzengc naaiv. Ndongc naaiv gorngv hae naaic, hae naaic, Janx-Laauv waac oc, hae naaic mbuo zorqv ninh mbuo daaih zueiz jienv ndau wuov guaic eiv naaic mbuo daaih tor huing jienv naaic, ninh mbuo bun ninh mangc heuc hae wuov oc. Mbuo daaih tor jienv mingh gu'nyuoz eiv naaic, mbuo dapv jienv gu'nyuoz huing nyei gu'nyuoz tor jienv mingh liuz, daaih naaiv nzoih biangh biouv nzengc daaih gu'nyuoz norm lorh daaih zueiz ninh mbuo nyei eiv mbaih nzoih gu'nyuoz. Nyungc dorh hungh nyei fangx daaih gu'nyuoz mbuo mv haih zorqv cuotv zueiz guaic mv haih. Mv haih aqv. Mbuo gaengh mv dongz. Taux norm hnoi mbuo bungx cuotv aqv. Duqv a'fangx aqv. Duqv a'fangx aqv. Norm hnoi mbuo 9 hlaax cun yaangh norm hnoi mbuo dongh naaic mbuo hae liuz ndie aqv, cuotv daaih bun mienh mangc aqv. Hnangv nor, aav Tin-Hungh mbuo eiv mbuo yaac duqv nqaapv nzoih nzengc bun mienh mangc gu'nyuoz eiv. Naaiv nzoih biangh, naaiv nzoih biouv norm lorh naaic. Gorngv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Mienh muoz aac, mbuo duqv buatc lauh taux naaic mbuo haaix dauh daaih deix mienh duqv ninh fing-soqv, duqv nzoih fing-soqv lorqc norm hnoi naaic. Taux wuov oc, Janx nyei 10 hlaax 12 wuov oc, daaih naaiv hae dangh mbuo nyei hungh liuz aengx duqv a'fangx dorh hungh bungx cuotv bun mienh muoz duqv buatc. Da'hnangv domh nauz gorngv naaiv, naaiv video gorngv cuotv eix duqv mangc wuov deix sen daaih mangc jienv mingh oc. Mienh muoz gorngv eix duqv naaiv se hei hnangv ban goiv duqv mi'aqv. Hungh hec nyei orqc. Se ih hnoi se dorng nzengc mbuo naaiv orqc, domh nauz. Ok, nyei mbuo se dorng nzengc mbuo naaiv, mienh muoz aac, laengz zingh camv oc. Bye bye. Buatc gengh mbuo dauh dauh baengh orn yiem mv gorngv yiem njiec norm deic-bung yaac ninh fing-soqv ziux nzoih mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv baengh orn oc.